Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A Dif 17 kari kon edeman kon makandra san feni presi fu 2008 te go miti 30 yuli den e kon de na ini St. George, Grenada. Presidenti Chandrikapersad Santokhi sa teki prati na a kon makandra disi tu di bo bigin 3 yuli go miti 5 yuli, ma den skoifi en fu di orkaan Beryl bigi winti wai trowe kankantri. Wantu dyugudyugu luku de na ini wi libi makandra te wi e taki abra koopkrachtversterking, a pai fu en. Presidenti Chandrikapersad Santokhi e meki kondre sabi na mofo fu en takiman Jason Seaman taki iniwan sma abi reti a tapu den moni di granlanti e pai, solanga leki ala sani fu yu seti fu man kisi a moni disi. Na a muiti di e meki fu du wan sani gi den sma di no abi tanpe, fasti tanpe, zwerver wi e kari den, dan a komisi di presidenti Chandrikapersad Santokhi kari kon na libi di den kari reïntegratie e naki den ede na wantu tori. A tiriman fu a komisi disi, DC Ricardo Bola, info presidenti Chandrikapersad Santokhi san na den tekel nanga den dangra di e teki a orga disi. Den moro bigi tesi na moni nanga fu poti wan oso, wan kantoro fu man du a proyekti disi a tapu a reti fasi. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.